Iti napalamas, nalaos tiragsak ni Dominic, iti panaybaga ni Tiona, ngayon ton kasangay na, ti panangyatnag na iti desisyon na, noan niya ti banag ti ayat, ngay rukrok no iti baroken kwa na. Iti sabali abangir, naibaga ni Criselda ka ni Victor, asaan to adumaraay iti kasangay iti gayem na. Ngem si papalubos na ito'y adumaraay to tinobyo na iti kasangay iti gayem na. Iti paragsarsarita da Tiona kan Dominic, impeteng manen ti balasang, adinan kayat amakita ni Criselda, nga oray anniniwan na laeng. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti nobela anapauluan. Si iti barukong. Awantin limod ko kankwana ha. Gapo tanapudno agayem. Ngam nagiliman anak, naghulbod. Akayat nasawan. Saan anapudno iti panagayem ni? Malidayanak iti panangguram kingkwana. Dominic, amom na niya ti Jack kayat iti may saat tao. Kasabay la kumata di mo ramidan kanyak. Tikas iti naramid ni Criselda. Mabit lang. Umaya kon. Nimbangal da mo, bro. Oh, estamakin ka pare. Nakapasyal ka man. Sige, umulit ka. Saanin? Ano pa iti iparsyar ko? Minibunong ko. Anyang ruti bagam bro? Umay ko lang iti imbitasyon ni Tiona iti panagkasangay niya. Oo, adoy. Agyamanak bro ha. Aguray ka. At nakadimot lang imbitasyon para kini Criselda. Awan. Sa nakaraman ka iti imbitasyon ng ibumbunong ko. Anya? Ang mga nunin tutyo na amis mo ti mapanangitid kinkwana. Saan? Takunan ha. Adinan kahit amakita ni Criselda nga ore an niniwan na laen. Anya? Unahin na gumura ni Tiona. Well nga ron. Nalabas. Nakarom. At dangata sa paling agpaiso ang nagbasulan kay ayatakin ko na tumini. Dahil dati masansa na palpalot po takin ko na. Ngam, di na kaya tasong Malidayanak una itikas jay a pananggura ni Tiona kini Criselda. Ura siya. Ngam, uray no kagurguranan. Umay kantulat tayo, di kasangay na, bro. Uwan, bro. Namnamahem. Tapambarak tumit adumawat iti pamakawan. Aparay kay ayatay. Nay, anya da ito'y regalo ang nabungon ang nakadiso da ito'y lamisa. Saan mo't alanagana? Kinatang nga tati anak ko da ito'y wenno ada ng tadking kuana. Tatang? Anya tikit kitaan nyo iti dayta nabungon a regalo. Awan nga rod mabasa ka nagapuan na. No regalo da kumaking ka da ito'y. Gaputa saan ko naawat dayta tatang. No dikat siyak ti mga regalo. Asino nga rod ti pangtadam? Ni Tiona. Dayta ti birthday gift kunto kan ko tatang. Dumaray kanto kadimat laang iti kasangay ti gayam mo. Saan tatang? Asino nga rod ti mangtad iti daytoy? Ipauit kunto ka ni Victor. Anya? Di may mayat no si kantumot laang ti mangyawat iti daytoy a regalo. Mga no di na kayat nga awatan. No siya ka mismo ti mangtad. Sa bagay,
Ta kagurguro na kamatan ti gayam mo. Wan tatang. Isuanin to la Victor ang timangtad iti daytoy a regalo. Victor? Victor? Ah, Jonah, Papanam? Paya ka sa una ti pormam. Adan samot daraaya mapadaya. kwa, ina ko maitibali da Criselda. Apay? Anya ti mapano alaan wano ibaga ka ni Criselda? Basta, aday nakibaga. Uwang gayam. Adda ka di ibagang ta kinamakam na. Naitad ka din kan ka ni Dominic ti imbitasyon ko? Uwang Jonah. Imay na yun ita ijebalay. Nasayat no kasta. Namnamak ti dadaray mo, ha? Uwang Jonah. Namnamaem. Umayak to. Ngam, apay adi mo imbitaran ni Criselda agayam mo. Ay, saan ko na kaya tagayam ni Criselda? Anya? Iso asaanan akaraman kadagiti may kanit imbitasyon. Jonah. Apay at tumuknot sa dilangit tiguram kenkwana. Idinto ta, di mat nadagsin tinagbasuran na keng ka. Basta, saan ko kaya ti tao nga ulbod? Oo, ngam... Please, santa ko man napagsarita ni Criselda. Gaputalinipat kon agayem. Nakagatang ako ni ti regalo ka ni Chona iti panagkasangay na. Sikan tulatan ti mangitad. Talaga ka di nga saan kanto nga umay? Saan? Tama nga numadadaal to lang ti aldaw na numakita nak. Sige. Sakto lat nga raw din ti mga tagkinkwana. Ngam, naganam tumatlaeng ha. Tapno mo na asikat yung naggapuan na. Saanan? Basta ibagam tulat na asyak tinagapuan na. Sige. No siya ko nam. Agad sikati matumpal. Dominic, naitid mo kadimot lang dagiti pinaibunong ko kan ka nga imbitasyon? Wen, amin na nakaawat iti imbitasyon mo. Impasigurado dati dadaraay da. Nasayat no kasta. Wan gayam, adda pa panantay ton malama. No kayat mo? Sa dino? Iti airport. Ha? Anya ti mapantala ni airport. Sabdenta ni Mami. Sumangkot gaya mo ni Mami. Wan, kat ko na, doa kami kini Criselda mang sabat kan ko na. Apay nga rutas siya kaya bam? Apay, di mo kayat? Ha? Kwa, aman, kahit kakadwan. Ibagam no mapilpilit ka lang. Ora siyak tulatan ti mapa namang sabat ka ni Mami. Sana ka mapilipilit. Ngam ko naman ni Criselda ti kahit ni Mami makadwa mamang sabat king kuana iti airport. Kunakmat, asaan ko na kayat amakita ti aniniwan ni Criselda. Iso si kantulat ako man ti ayaba kakadwa. Hello, Victor? Apay ngay mawag ka? Gapunta ka at ko nga ibaga. Anapanan sinabat at Jonah kin Dominic ni Ma'am Dorothy. Anya? Nagsayatan no kasta, Victor? Dandaning amin ang tikasangan ni Jonah. Amo nga ta ni Tita Dorothy? Aginupadan ni Chona ti panagpagayam mi? Mabali na saan tay? Awagak to. Saan? May mayat no ni madlaeng Jonah ti umunaming ibagay di nana. Aginupit nan ti panagpagayam yun. Wanang kasanon no padaksan na kahusto iti imatang ti inana. Saan ka matanagan, Criselda? Tano kas pangarigan ta masobraan ni Jonah tagipolong. Nakaminton kini Dominic ti mga dalos itinaga.
iha. Saan mata ni Criselda gayem mo ti kaduam anang sabat kanya? Ko, mami. Anya nga tati pa ka? Kunam akaguram dagulpod. Anyang rudi pa kami ta? Dominic, anya ti ararasahas mo iti anak ko. Ako, ma'am. Jonah, iha. Ada ka di ilimlimad yung kanya. Kan, apaya di mo sungbatan ti saludsud ko. Mami. Salsaludsudak no napanan ni Criselda. Tapaya saan ngay so ti kadwa masimbapat kanya. Gaputasan ko na kaya ta makita ni Criselda, mami. Oh, anya? Apay, iha? Kagurgura ko ni Criselda. Oh, anya? Apay, anya ti makagapo? Akagura mon ti gayem mo. Gapo ta ulbod. Nagulbod kanya, mami. Anya ti inlimad kan ka ni Criselda. Apay, akaguram. Tinasayat, mami. Ijay ton balay pagsaritaan tayo dayta. Tabi, dandani tayo matin makadanon. Dominic. Umawawa ka. Anya nga tati bagana. Hello, Dominic? Victor, adda ni Ma'am Dorothy. Adda agad di balayda. Kumusta nga rin ti parang sabat yukin ko, pare? Dinamag na apay asan may akad pa ni Criselda si Mabat. Anya mati ko na ni John, Imbagana. Kagor-gora na ni Criselda. Ket, anya nga rin ti reaksyon ni Ma'am Dorothy iti ni Jenny baga ni John? Naklaad. Iti dadalon mi dito balayda. Intuloy dati nagsarita nga gina. Anya? Nakarabrabaw arason tinangguraam iti gayem mo, Jonah. Isa masapol nagkapya kayo maslaeng. Mami, diyak kayat. Anya? Ada ka di pa'y nakabasulan kan ka ni Criselda? Iso di mo mapakawan. Kuha, mami. Sungbatan nak, Jonah. Sana mabalin ngay bagak tipod-pod no arason. Oh, papaya di kag tagari. Di pa nagilimod na lang kanyak nakabasulan na, mami. Anya? Oh, Jonah, iha. Awan kwenta tinangguraam kan ni Criselda. Iso anas kan ngay sublim ti sigod alangan-langan nyo adwa. Ladingit at mami. Ngamjak arami din dayta. Anya? Saan ko to pa yan raman kadagiti inimbitarak iti umadanin akasangay ko? Jonah, kunak man no nasaya at ka amakigayam. Nasaya at ka makigayam, mami. Tasipod nagpagayam kami kini Criselda. Awan na pulos tinlimad ko kankwan. Iha, gagangay laeng nga adda dagiti pagkamalian tayo. Kitnas ka na sursuruan tayo, nga awatan, wano aklunan nun yaman dayta. Sa baliak, mami. No imbaga kakagurak ti may sataw. Sana na mabaliwan. Ngam iha, may sa kadagiti nasingad unay nga empleyado tayo ni Criselda. May sapay dayta kayat ko nga ibaga kada kayo, mami. Apay, Ikatan yun ni Criselda iti trabaho na. anya? Oh, Dominic. Temukot nagawit kan. San bay?
Naimasan mi met kunti nagsarsarita iti hardinero yo. Kasta gayam. Ngam ada ko matamagag, iso nga inisitkan ka. Apay? Anya day ta, Dominic? Pudno ka di tinalinga ko itay ngayon pagkam kini mami. Nga niya? Akayat mo amay kat ni Criselda iti trabaho na? Nang nagmugayam day dyan yung bag ni mami? Wan, pudno ka di. Juan, kaya't ko nga ikatan ni mami ni Criselda iti trabaho na. Ngam, sana ka sa karina nga ikatim no awan na dagsan abasol na. Kandi ka kalimaas yan iti gayim mo. Awan bibiyang ko. Gapotasan ko na gayam ni Criselda. Agpapanpay. Amom, saan abasta mangikat iti empleyado no awan tinadagsan agapuna. Awan bibiyang ko iti daytan ko nakman. Victor, aday baga. Ngayon saan mo pa nga idanon kini Criselda? Anya rita, pare? Sug-sug-sugan ni Chona ti inana. Ikatanda ni Criselda. Anya? Hindi ako mawatan. No apay akas talatan ti gora na iti gayim na. Saan nga taapod no ti atap mo, pare? Nga amangan no addapay sa bali ang nagbasuran ni Criselda. Di nasayat. Kasaritam to ni Criselda. Amangan no addapay sa bali ang nakabasulan na iti gayim na. Nay, nakapanimid ka man nandito itawa. Malagip ko lang tiagdama a sitwasyon mi kani Chona, tatang. Saan kay tungatan ngagkapya kas agayam? San ko nga mo, tata? No apay kat ngamin abim matumatan ti puso ni Chona aya. San ko ang mautob a panunutan, tatang? Gapo lang iti panangilimad ka kuana. Kat isumatan tinangguraan na kanya. Day tangata ti rason. Wenno iti panangaklon mo ti ayat ni Victor. Anya? Narabaw unay a rason tinangguraan na king ka. Isu apat siya nga adapay sa bali a kinagura na. Nga ta, tatang? Panunutam ana imbag ti imbagak anak ko. Tama nga no isuday jay ti makagapo adi nakamapakawan ni Chona. Imposible ati panangaklon ko ka ni Victor ti may sapay akagura na, tatang. No saan aday jay? Anya pa'y nga rod ti amom asabali anang guraan na unay tingka. Awanan ti amok, tatang. Ti cellphone ko. Adaw mauawag. Sino nga na ito eh? Saan ba't anak ka phone book? Hello? Apay adi ka sumangbat. Sino ka? Anya pay, dagiti sumaruno ang mapasabak. Papagayam, di uliwayan na binggan ti tuloy ti nobela ang napauluan. Si iti barukong.